Nyob zoo rua tsoom niam tsoom txiv tsoom kwv tij nkauj muam phooj ywg txhua leej txhua tug. Hnub no kuv npaj tau ob peb lo lus yuav coj los tham pub rua peb sawv daws tau noog ua ke. Thov nej tsis txhob saib tus tib neeg thiab tsis txhob noog lub suab, thov nej noog lub ntsiab lus nyob rua huv no saib puas yuav muaj qab hau txiaj ntsig dab tsi rua nej tsis muaj. Kuv yuav thaij ob lub tsheb no rua peb saib ib nyuag pliag. Kuv yuav piav ob lub tsheb no tas kuv mam piav txog peb Hmoob lub neej. Ob lub tsheb no ib lub yog lub qub ib lub yog lub tshiab. Kuv muab pev txiv le uas koj lub yog lub qub kuv lub yog lub tshiab, es koj tuaj yaum kuas wb coj mus tso sib ntsau pluav ua si saib leej twg lub xub puas. Tej zaum kuv yuav tsis kam, vim yog kuv lub nyiav yuav koj lub twb yuav ua ntej tes twb yog lub qub lawm, kuv lub nyiav yuav tes yog lub tshiab. Peb sawv daws yeej paub zoo hais tias yog coj tso sib pluav tes nws yeej yuav muaj chaw puas muaj chaw piam ub piam no xwb. Koj lub tes ho yog lub qub, ces tseem piam li cas ua los ntshe koj tsis khuv xim, kuv lub ces yog lub tshiab, ces yog piam tes kuv yuav khuv xim, vim kuv lub yog lub yuav ua qab. Ib tsoom phooj ywg, peb ua neej nyob rua lub ntiaj teb no ces peb kuj zoo nkaus ob lub tsheb no thiab xwb. Koj paub lawm hais tias koj yog ib tug tib neeg zoo, ces koj tsis txhob mus nrog luag sib cav sib ceg, tsis txhob mus nrog luag vwm dej vwm cawv. Yog hais tias koj mus nrog luag vwm dej vwm cawv, ces kuj zoo ib yam li uas koj muab koj lub tsheb tshiab coj mus nrog lawv lub tsheb qub sib ntsau lawm thiab xwb. Hnub no kuv xav ham tsuas qee tau me me sij hawm coj los tham pub rau peb noog ib nyuag pliag li no xwb. Thov kuas sawv daws ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib nyob dua lwm zaj video. Nyob zoo txhua leej txhua tus.